Da ni fo Annie Glass ar Llyfan Perfformio yma yng Nghaerdydd. Annie, ti'n newid orffen dy set, ys ti'n mwynhau hwnna? Do, diolch yn fawr, ie. Dwi'n bas yn licio gweld pan pan bach yn y dawnsio. Ie. Ydy. Mae'n bwysig i cael dal nhw'n yn ifanc, dwi'n teimlo, ydy, ti'n gwybod? Nhw ydy'r dyfodol, ynddo? Yn hollol, a mae'n neis wneud lot o sŵn. Pan pobl ddim yn disgwyl cweit gymaint o sŵn mewn i steddfod, falle, bod disgo dy beth, felly dyn ni'n bach o sylw. A lle pobl bach yn hyn, mae'n dod beth oedd y tŵl. Ie, yn union. Mae heddiw yn ddiwrnod o ddathlu cerddoriaeth Gaerdydd, ac wrth gwrs o ti'n rhan ganolog o hynny ar hyn o bryd. Os yna rhywbeth wedi dylanwadu'n benodol na ti'n gerddorol o ran Caerdydd, fel dinas, so ti'n dweud bod yna ddylanwad ar dy gerddoriaeth ti yn hynny beth? Fi'n meddwl, yn gyffredinol fel yn y celf i wneud, dwi wastad wedi cael nilynwadu gan. Falle adeiladau bobl o gwmpas. Yn gerddorol, falle llai evangelio cedi, falle rhywun fel Young Marble Giants, sy'n wastad wedi licio nhw. Caru sain nhw. Am hynny. Wel, ti'n gwneud stwff sydd wahanol iawn i unrhyw beth arall yn Gymraeg yn sicr ar hyn o bryd, yn dweud? Falle, o bosib, fi'n meddwl falle bo fi, ond hefyd yng Nghaerdydd, dyw'r sîn ddim yn bodoli cweit gymaint ni o gerddoriaeth electronig. Ond, mae'n dechrau rhywle. Wel, oes yn union, ti'n gwybod. Mae cerddoriaeth electronig yn y Gymraeg fel tys fo'n mynd a dod rhyw chydig bach, ti'n gwybod. Ond mae'n fel tys rhyw symudiad bach electropop eitha da ar hyn o bryd. Ie, gobeithio. Mae'n neis bod yn rhan o rhywbeth. Fi yn teimlo'n gyffredinol, mae yna, dim jyst yng Nghymru, ond mae gerddoriaeth Gymraeg, mae yna rhywbeth o don, a fi'n eisiau colli'r don, so fi eisiau neud siŵr bod fi'n dal land y fawr. Yn union. O ti'n deithau gyda fach bod gen ti album ar y gweill? Sy'n fel hwnnw'n dod yn ei flaen? Ie, mae'n dod yn ymlaen. Rwy'n i gorffen, mae enw dy fi. Gret. A'i enw fydd Mirores. Felly Mirores yw'n enw Ngorsedd Cernyw, enw Barfol. Reit. A mae'n chwarae ar yr enw hoff artist, un o hoff artists yw Miro. Ac yng Nghernyweg i edrych yn golygu Miros. Felly Mirores, yw Barfol. Anyway, bod hir o weid ydyn beth yw enw fel. Felly, fydd yr album yn un ddwyieithog? Yn ydi Cymraeg a Chernyweg, felly? Ie, bach o bopeth, really. Fel fi'n mynd i peidio cynnwys Saesneg, os yw'n cynnwys yn Saesneg pwys ei dyddiol. Na. Fi'n bach o fan hyn fan draw. O'n i'n meddwl sy'n included sample, ond dwi'n hoffi tynnu mas. O'n i'n cael nath nef sylwi, so. Gret. A ti eisiau datgelu pryd gallwn ni ddisgwyl o'r album, neu dyn ni'n cadw cardiau agos i'r chest ar hynny? Ie, falle peidio. Fi wedi gweud gofod y weithiau, fi jyst yn cadw cawl o. Ti'n eisiau addo gorfod. Ond mae yna enw, mae hwnna'n ddechrau da, yn bendant. Mae'n ti rôl bwysig arall wrthos yma hefyd, achos di llun oedd ti'n beirniadu y gystadleuaeth i fandiau blwyddyn 6 a iau. Sut brofiad oedd hwnna? O, ti'n be, oedd e'n ffantastig ac yn... Mae lot o gyfrifoldeb, achos mae jyst yn dod ys ti'n ôl o pan oedd ti'n neud y Steddfod o'r Edd, yn marfer cymaint, rhoi gymaint o egni a fel gymaint o dy ennaeth mewn dy fe. A mae'n bennig lan jyst yn 2 funud ar y llwyfan a mae gyd drosodd. A oedd e jyst dod o fe gyd nôl, a wedyn, jyst neud fi dim yn wael bod ffili roi lle, falle na jyst roi cydroedd Dredydd i bawb, fel, os neb yn peidio cael. Ti'n gallu rhoi cydroedd Dredydd? Na, dwi'n meddwl bod yna feirniaid wedi cael ffrau am wneud hynny yn y gorffennol. Dwi'n meddwl bod Lewis Wyn di wneud hynny llynedd. Yn y cydradd ag gath o ffrau. Ac o'r rhaid, dwi'n meddwl bod rhaid i un ohonyn nhw gael i tynnu i ffwrdd, felly... Na, paid yna hynna, well peidio. Un peth oedd yn drawiadol am y gystadleuaeth, oedd yna 2 grŵp, dim ond yn ferched, a dwi'n meddwl bod yna un o'r grwpiau eraill efo merched yn aelodau hefyd, felly oedd y balans yn eitha 50-50 yn doedd? Ie, ond ti'n meddwl beth, fi'n meddwl bydd e'n fwy diddorol i weld y plantyn, achos mae'n gyffredinol, mae hwnna yn... Pam bod y drop-off yna? Dwi wedi bod yn trafod hyn fel sawl person ddiweddar. Mae'n taro fi bod yr cystadlaethau cynradd, bod yna ferched yn cystadlu yn yr unawd gitars, ddim gymaint yn y drums am ryw reswm. Bod yna lot o ferched yn gwneud yr unawd gitar, a yn sicr mae yna ferched yn y bandia sy'n cystadlu. Ond am ryw reswm mae yna ryw drop-off pan maen nhw'n symud i oed uwchradd. Dwi'n gwybod beth mae'n biti. Falle bod ti'n teimlo bach yn fwy self-conscious o bosib, a wedyn drwy'r arddegau wedyn mae kind of yn diflannu efo ti'n gyrraedd i geiniau. Falle dyna beth yw e. Ond falle, dyna pam ni'n teimlo, wel, ffili rhoi medal i bawb, achos ti'n eisiau i merched oedd peidio wedi cael medal i golli hyder. Na, yn union. Fe jyst y diwrnod, achos oedd y gan yn ffantastig, ond oedd nhw'n goffod rhithro gwmpas y lle. Ie. Ges ti hynny tan oed, achos mae hwn yn beth dwi wedi bod yn trafod o sawl merch sy'n creu cerddoriaeth yn ddiweddar, ti'n gwybod? Ges ti gyfnod yna, felly nes ti golli'r hyder na o ran perfformio'r llwyfan, neu dyn nhw beth nes ti a dy chwaer Gwenno, just gwneud trwy... Ond o'n i'n dawnsio, felly oedd dim dewis. O'n i'n mynd gwneud cymaint o'r eisteddfodau pan o'n i'n hun, achos o'n i'n
fwy bysi yn dawnsio. Felly, Mm. o'n i wastad ar ryw lwyfan. Mae'n eitha naturiol i ni fel Cymru, falle Ydi. celtiaid, just gael ei tabu ar y llwyfan yn ifanc. Ie. Just falle just, dylwn ni'n neud yn compulsory, bod nhw'n gyd yn gyffwn mynd ar y llwyfan. Ie. Ond dy neges di dwi'n tybio i'r merched nad yn gystadlu oedd i ddal ati a dal i fod mewn band, ie. Dwi'n canw ffantastig, fi'n Ie. gael yn canu. Ie, briliant. So gawn ni weld pwy fydd yn beirniadu eto dy Sadwrn, felly gawn ni weld pwy fydd yn y gystadleuaeth i roed o'n hun. Ie, gwych. Diolch yn fawr ti, Annie. Cheers.